Ndetu mama waso ngati lero kukuzungulira ka video akaka nditu ka Suleman akumpatsa maoning Jesse Kabwila akunena kuti no udziwe zonena kuti tuboma tuti mapana iwe ukhale chete kumeneko osamakhala pasi basi ndikumakamba zokhuzana ndi mothalika iwe uri samale iwe makama kuneki kwanu komweko magayi tune limodzi tiyambira pamenepo kenako tikatero tipitilize nkhani yathu iti kambepo zimene akunena Suleman. Julo walemba pa group yanu ya Nick umeneko ndikunenazi andisuse Kabwila twandi nawo ma screenshot ako wanenewe pa group kuti tamaimbani phone number iyi muzifunsa kuti adati akubala muzina kuti adati sali bwino amwalira Kabwila pala ku opposition iko mwabati funa kuona kuti boma imatani boma limapana iwe nothing kupana tikafuna yesa dilenge ngati zitsile chabwino mmene taonera pamenepo komanso kumvera limodzi. What I want to say choyamba chimene ndikufuna kunena nchonena kuti nthawi zina zake ti mukamona wa misala nde akupanga zake za misala inu nde kuti ndikumamutsatizira kumayankhana naye wa misala mumangoneka kunena kuti inunso ndamisala komanso nthawi zina zake ndizonena kuti no mukati nomwe zilimbana ndi nkhumba ili m'matope ingokuvuvenyezerani m'matope moja ndachiwa chimachitika nkhumba ija m'matope mojamu ayi ndi mwake ndithu imasangalalamo koma inuyo mmaonekano achitsiru chifukwa ndi kuti makhala zovala zanu zonse zada ndithudi chifukwa chani inuyo mukulimbana ndi nkhumba ija m'matope beta munakangoisiya chifukwa chonena kuti mmene ilimo ndi mmenetu imapangira zinthu zake. Anyways, tineneno apa Jesse Kabwila kuti kamayankhula zotani kaya ku group lawo la neki kaya ndi WhatsApp group kaya kumeneko nde kuliso wina kaziwotche kumeneko amene wapezeka zonorwa zitulusa zimene zijandipapezeka kuti wavungira ka Suleman ife sititaone nawo ma screenshot amene akuti na Suleman komano nde kuti Suleman abwera ndikumakamba zimenezo nde tizipangabe treat ngati kungoti zimene akukamba iti ife sitibe maumboni komabe let's take it like that amene akunena kuti zizakhala moteromo. Jesse Kabwila akutuma anthu kunena kuti no sopana zifunsano iya kunapita mathalika aliwanzi tiyeni ipheduleni no sopano adwala iya yamwalira chanchani nazaonadi no I think today dzulo nazaona kuti kumayenda nkhani ngati zimenezo zoena amakambirana m'masamba mchezomo iyayi pita mathalikayo wamwalira chani basi kunda makayi muzitenga kuti zimenezi tina akamba zoona kuti last location imene pita muthalika anaonedwa inali kusanjika palesi mupanga zotani kodi bwanja kuboma bwera zayankhulepo komano last location imwe tinamuona ifeyo ndi akusanjika palesi chabwino ndi kumayenda zinkhani ngati zimene ziziya yakudwala ali motere zambirimbiri ndi awa akubwira anokuzayankha kunoti uri samale kwambiri khala ku opposition iko momasuka ukhale mwaufulu kumeneko komano nde udekheko kumeneko foka rulimbane ndi boma ndeti ngopanga zono tikupana boma ndi machine chimapana. I think statement imene let's withdraw it ndi statement yolakwika imene akuyankhula ndanawa Suleman kunena zono tino boma chimachine ndi chikupana chifukwa chonena tino munthu wayankhula ndi apanidwe ayiso we can't take away the freedom of speech chifukwa chonena ndi malamulo akamala kuti wina lesa akhoza kuyankhula zimene afuna yankhula ite chabe kungoti songa tikuyankhula ngati munthu pamene pali kuli ndi ufulu ndi kuti tsoli ndi udindo sono kuti zimene kuyankhula zikuti kuyankhula zinthu zolongosoka chaposa cholapo mpati makambaso nkhani zokhuzana ndi kuti ndi Alexis Kamangira kolona akungoyankhula zinthu kodi akuyankhula zinthu wena kuti wapasidwa ufulu kuti ayankhule na kodi no udindo wake ndotani wena sone zimene ukuyankhula kuti ndikuyankhula zinthuzi kodi zimveka bwanji so tingonena zoncho kunena kuti akathana ndi Jesse Kabwila I think that's a wrong call kuti atikumanga ndithana nawo ayi tisafike no level so imeneyo kachikena yoti akayankhula wamangidwe ndi zokhazokha zomwe zimachitika zija bwanji tizingozibwezeretsa zomwe zikumangobweretsa zomwe ayi zimenezo ayi that's the abuse of power kumene kukhala kulakwitsa ndithu kutani kugwiritsa ntchito molakwika mphamvu tingonena no apa kunena kuti no the best way kuthana ndi zimene anthu akuyankhula kuthana ndi achina Jesse Kabwila ndikuachititsa manyazi ende mwachititsa manyazi bwanji inu mungotenga pita muthalika uja mukantenga choncho apo basi ndi kuti mungomutulutsa akatuluka akapanga zina zake basi achina Jesse Kabwila aja onse ndi kuti manyazi okhaokha mwayiona
agwidwa ndithu ndi manyazi koma osatino mukhale pasi muzinena kuti yayi amene tithana nawo tiyamanga akhale zete ndemuyembekeze zone kuti muthana nazo iyayi kumeneko kumangokhala ngati mukuwapanganso ndekuti Mulungu watsimikizire zone kuti ndafuna timange bwanji fufura tikhazike chiri bwanji ndekuti zilipo. Anyways, chaposachitapo mpande kando kupasana nkhani yakuzana ndapita muthalika pachati kumakhala kumayenda beli limodzi koma tingonena zonchi apa Suleman I think this is wrong. Inde akufuna kutumiza uthenga komano ndale izi bwanji tati tizizisiya ndanthu onena kuti ali ndi maudindo akuluakulu for goodness sake ndi speaker wa nyumba ya malamulo we expect I think we expect more from you we expect something better than kukhala pasi ndekuti ndale nthawi ya ndale inatha tatiye tizikambani nkhani zonoti ngatukule bwanji dziko lathuli usene ndikunoti zingokhala always kukandana olora ayankhule zambirimbiri zonena kuti yayi abajena apita muthalika awo akudwala pamapeto penipeni ndi zonena kuti no apita muthalika akatuluka nkuonedwa basi awo ndekuti zawo zatha paibe chonse apesa mangafe even anthu sapezozola ndi andale awo ola yankule motani sizikusinthabe zonena kuti pita muthalika ndi president wa Malawi ndi president is a president our president that's it kaya ndipange bwanji ayankhula motani kaya anyoza motani kaya apanga propaganda yopita muthalika wamwalira sizikusintha the fact that not DPP kutani ikulamulira sizikusintha zonena kuti inuyo muli mboma ndipo sizikupereka chiopsezo chonse kwa inu fazani inuyo muli mboma amuka muzilimbana bwanji ndi anthu awati asiyana azikuwauko nchifukwa makamba nkhani yokhuzana ndikunena kuti no inuyo mukati muzilimbana ndi nkhumba ikuvumbulutsa ikuvevonyezani matope ndi mupezeka zonoti mwapeperaso ndino. This is what we're talking about. Osapanga focus pa zinthu zomwezo sizingatipindulire tiyang'aneni kuti dziko lino mavuto athu ndorani tingakonze bwanji kuti tipite patsogolo kodi nkhani za mafertilizer pamene takulola chonchi nkhani za mafertilizer zikhala bwanji tizikonzekeresa bwanji no next season tiyambire tukonzekera pano vuto lathu linali chani kodi ndi forex ndete panga bwanji kuti tipeze forex kuti mwina market tikonze ndi kuti mavuto amene afertilizer kutsogolo kuno tindi mavuto khuzana ndi mafuta oyendesera galimoto kodi mafuta oyendesera galimoto zikhala bwanji tipange bwanji kuti mwina market next month tisazakhale so mayu kunena kuti yayi mafuta kulibe chani tingapange bwanji tamakhala basi ndikumapanga dress zinthu ngati zimenezozo tili ndi mavuto akuluakulu okhuzana ndi katangale kunoku very serious issues zimene zikutibwezeresa mbuyo. How can we do better kuonesa zonota katangale adzawa tathana nawo chifukwa ndi zimene zikutibwezeresa mbuyo. Fix that. Tili ndi mavuto onena kuti no kodi katundu uyu inde chakudya chatsika chani koma ndekuti no life ya anthu ndi masalaries sikubalance life yawo ndi masalaries sikubalance. How can we make kuti no anthu amene agwira ntchito mboma kapena azimvaso kukoma kodi nanganda anthu amene ama business kuti ziziyenda bwino how can we do better for them tingapange bwanji kuti tathandize tizongana zinthu ngati zimenezozo kuti mwina make no ziyende zipita patsogolo dziko lili zipita patsogolo instead of kumakhala basi ndikumayang'ana kuonera kuti yayi ajessica bwira mutumiza message otere ndi ufuna nkupatseni warning tithana nanu iso kaya mupanga shift mupanga drift mukupanga shift your attention to something that is not relevant mukuchosa ndekuti chidwi chanu kupitisa ku zinthu zimene ndo zosafunikira zopanda ntchito ngalizo. Let's look at the problem of the day. Vuto lathu ndi chani mafuta ndi zonoti chani forex nangati ngakuzikire bwanji next time mafuel zina zoterozo kodi zipata zathu muli mankhwala zina chonse chili tayale how can we do better to fix those problems tikatero ndekuti Malawi tikhalatu ndekuti tamuchitira bwino pamenepo sinovoteni kuti mukakhale basi ndale and this is ndale. I want to repeat this again. No, maybe I want to emphasize ndipange zoti titsindike apa ndikumada bwano tsopano anthu a DPP weekend ali busy kukapangisa misonkhano kaya ndikuti kayo guys tisintha ya campaign ino zinatha zimene zija mufuna chani kodi mufuna ndekuti no relevance mufuna ndekuti muzikhala pa nsanja nthawi ina iliyonse kuyankhula zinatha panopa zimene zijazi munawina tubomatu nde mukayimaso pa nsanja mukapangapo chani sizingatipindulire zimenezo ene nthawi imene mukayima pa nsanja ndi nthawi imene fanziro ikuyima ipezeka kuti ili kuma filling station ndekuti nkhani za mafuta. No, please fix the problems. Gwirani ntchito no ngati mugwira ntchito mboma kana kusankhana udindo wanji gwirani ntchito no ngati ma civil servant anthu oti mufuna mutumikire dziko patriotic citizens osati mwakhaleso basi ndale ndi ziyani zimenezo
ayika mu pamenepo chabwino ngati ndalama zokuchulukirani zokapangira misonkhano zofanda kuti mapanga organize ndalama zokha zipeza tenga ndalama zimenezo. Can you help some people empower achinyamata ena aka amene akusowa ntchito kulidwa achinyamata akusowa ntchito ende ena akungolakalaka tangotuluka dziko muno tipite kunja. Why can't you help those people? Athandizeni anthu amene one ndalama zimenezozo kusiyana kuti muzitenge ndalama zijazi basi muzikangokhala ndiyoti pansanja anonso pano wakulu wakuti tithana nawe zokha tunena izayankhula Suleman izi very useless things, zinthu zosatipindulira. We need zinthu zomwe zingatithandize. Sizisintha kanthu ola Jesse Kabwila yankhule zonena kuti chani Peter Mutharika ndi president. Mulimbana bwanji ndi anthu onoti no akungokuwako akuwekuwe pabedo penipeni paibepo phindu lomwe angabweresenso mdziko muno. Jesse Kabwila ndi phindu chomwe angatipindulire. There's nothing. Ndeta asiyana amene wazikuwakuwako inu ndekuti kumukotepula muthandiza Malawi kupitisa pasogolo. Then in that way tingapange Malawi athu yiti kuita mwana make no akhale osinthika kusiyana ndi mmene analili m'mbuyomu akuti.